Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Ижкарын, Сарапулын, Можгаын, Глазовын, Воткинскын но Уваын рабочий ӧнеръёслы дышетскисьёслэн «WorldSkills» кыкетӥ улос чемпионатсы кутскиз. Отчы пырисько шаерысьтымы школаосын, бадӟым классъёсын но техникумъёсын дышетскисьёс, озьы ик предприятиосын тыршись егит ӧнерчиос. Удмуртиысь егитъёс асьсэлэсь пӧртэм удысъёсын быгатонлыкъёссэс эскеро. Кылем арын вожвылъяськон удысъёс 15 пумо вал ке, туннэ кык поллы тросгес. Чемпионатэ пыриськисьёс но кык поллы уно. Соос бускель улосъёсысь студентъёс но. Москваысь, Санкт-Петербургысь, Татарстанысь, Башкириысь, Пермь шаерысь, Ульяновск улосысь егит ӧнерчиос. Егит профессионалъёслэн конкурсазы вормисьёс азинскись предприятиосы ужаны интыяськыны быгато. Таӵе вожвылъяськон арлы быдэ паськыталоз, пусйиз Элькун тӧро. Александр Соловьёв егитъёслы азинсконъёс сӥзиз. Гуртъёслэсь улонзэс умоятонлы Удмуртия туэ федерал бюджетысь 65 миллион манет пала коньдон басьтоз. Софинансирование амалъя со вӧзы 60 миллион манет уксё ватсаськоз на элькун бюджетысь. Кылем арын гуртэз азинтон программая Удмуртия 40 миллион манетлэсь ятыр коньдон басьтӥз вал. Со улсын гуртъёсын 14,5 сюрс квадрат метр улонъёс пуктэмын. Отысь ӝыныезлэсь ятырез егит семьяослы но егит ӧнерчиослы. Оглом миым 2 сюрс пала гуртоос улоннизэс умоятӥзы. Элькунысь гурт возёсъёс тулыс бусы ужъёслы дасясько. Техникаез, удалтытӥсь сылалъёсты кидысэз вазьгес дасян гырон-кизён ужъёсты дырыз дыръя но вакчи дыр куспын быдэстыны луонлык сёто. Тросэз гурт предприятиос тулыс бусы ужъёслы сӥзьылысен ик дасяськыны кутско. Ю-нянез утялтон йылпумъяськем дырысен ини возёсъёс гырон-кизён агрегатъёсты тупатъян-выльдон борды басьтӥсько. Пичи Пурга ёросысь гурт предприятиосын али но уж пӧзе. Оштолэзе техосмотръёс ортчозы. Со дырозь ваньзэ тупатъяса вуттыны кулэ, но сюлмаськонъёс тырмыт. Бадӟым сюлэм шугъяськытэ на туннэ, конечно, удалтӥсь сылалъёс басьтон пумысен, малы ке шуоно, соослэн туннэ коньдонзы уг тырмы сое, значит, хоть и туннэ нуналлы кылем арын шедьтыса соослэн дунзы ичиезгес но, но малпасько, заявкаоссы вань, лэсьтэмын договоръёс, коньдонэн берытскозы, и ми кизён бусы ужъёслы дась луомы полностью 100%. Гурт удысын ваньбур поттонэз йылэтыны юрттозы наука вылэ пыкиськыса кылдытэм технологиос. Соослы сӥзем калыккуспо конференция ужаны кутске туннэ Ижкарысь гурт удысъя кун академиын. Шаерамы пӧртэм Россия улосъёсысь тодосчиос вуэмын. Конференциын докладъёс чузъяськозы, люкаськемъёс выль технологиос но соослэн пайдалыксы сярысь вераськозы. Выль технологиослэн пайдалыксы пумысен гурт сиён-юон поттӥсьлы мултэс вераны, уноез кивалтӥсьёс дыкужымез эстӥськонэз шыръян, ужез капчиятон но мукет амалъёсты туннэ нуналысен ужазы кутыны дасесь. Ужпум котьку сямен коньдон борды пыкиське ке но, выльдӥськонъёсты быгатэмзыя пумен ужазы пыӵатыны тыршо. Со адӟиське Удмуртилэн гурт удысын азинсконъёсызъя но. Элькунмы азьмынӥсь улосъёс пӧлын возиське. Элькунамы пусйиськем политической партиос вуоно быръёнъёслы кандидатъёссэс дасяны кутскизы. Тодады вайытом, быръён округъёслэн выль схемазы юнматэмын ини. Соя туэ сӥзьыл элькун парламентэ быръёнъёс 30 округъёсъя мынозы. Депутатъёслэсь лыдзэс кулэстэмен, соос но 15-лы ӧжытгес кельтэмын. Шорлыдын вераса, котькуд округын 40 сюрс быръись улэ. Выль схема вань куронъёслы тупа, шуо Кун Кенешын. Со юн кропотливый уж, шуом, отын мед луоз, чтобы и избирательёс, и избирательный участокъёс интыязы мед луозы, и границаоссы соослэн мед луоз, чтобы соос мыд-мыдынэзы мед кыӵе ке но связь мед луоз. И соин ик избирательный комиссия туж потоки кариз серьёзно, ответственно, толэзь куспын соос ужазы та бордысен. И туннэ можно вераны, что соослэн ужзы шонер лэсьтэмын. Та но мукет ужпумъёс сярысь Владимир Невоструевен кенешон туннэ мыноз «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Вераськон кутскоз 15 час 10 минутэ. Кылзӥсьёс Кун Кенешлэн тӧроезлы юанъёссэс сётыны быгатозы. Студиысь телефонлэн номерез 600-551. Машинаез газон вылэ пуктэм понна штрафлэсь быдӟалазэ Россиын 5 сюрс манетозь будэтыны быгатозы. Со сярысь катчектосэз кутыны ӵектӥз Кун Думаысь кунэз лэсьтонъя комитет. Автомобилез газон вылэ пуктэм понна штрафъёсты азьвыл улосъёсын юнматылӥзы. Ижкарын штрафлэн быдӟалаез 1000 манет. Куронъёсты тӥясьёсты кыл кутытыны быгато муниципал милициысь ӧнерчиос гинэ. ГИБДД-ысь ӧнерчиослэн сыӵе рикрадзы ӧвӧл. Кылем арын Ижкар кивалтӥсьёс машинаосты газонъёс но нылпиослэн шудон интыосазы кельтӥсьёсты кыл кутытонэз кужмоятыны ӵектӥзы вал ини. Воштонъёс пыртыны быгато Кун Кенешысь депутатъёс гинэ. Соос улос катэ тупатонъёс пыртыны кулэ. Ижкарын ларёкъёсты сэрттон-утялтон уж азьланьтӥське. Ар кутсконысен карын сизьым киоскъёс быдтэмын ини. Миым ар ӵоже 60 пала сыӵе вузкарон интыос сэрттэмын. Ларёкъёсты быдтон уж кӧня ке ар ӵоже мынэ ини. Ӧнерчиос верамъя, соос карлэсь вылтуссэ уродмыто. Собере ӵапак ларёкъёсын вузкаронэн герӟаськем катъёс тӥясько. Кылсярысь, таӵе интыосын спирто суретъёсын вузкаро. Кытчы со вуттэ, возьматӥз ини миым Иркутскын луэм учыр. Отын трос адями бырыны шедиз. Спирто суретъёсты юыса улонысь кошкон учыръёс пусйылэмын мукет улосъёсын но. Соин ик ларёкъёсты быдтон уж азьланьтӥськоз. Туннэ Совето Союз ожгар кужымъёссэ Афганистанысь поттэм дырысен 60, вождэс эн вае, 38 ар тырмиз. Солы сӥзьыса Ижкарысь пӧсь интыосын быремъёслы сӥзем синпелет дорын митинг ортчоз. Укмыс ар одӥг толэзь но 19 нунал. Ӵапак сомында кыстӥськиз Афган ож. Со дыр ӵоже лымшор кун пыр ортчизы миллион котыр офицеръёс, солдатъёс но ӧнерчиос. 14 453-ез бырыны шедизы. Афган ож пыр Удмуртиысь но трос пиос ортчизы. Туннэ ожысь ветеранъёс, быремъёслэн чыжы-выжыоссы памятник доры сяська понозы, улонысь кошкем эшъёссэс буре ваёзы. Афган ож шоры пӧртэм ласянь учко, кудогез кырсьсэ кисьтыны тырше, но валамон, соку асьме солдатъёс кунмы понна сылӥзы, азязы пуктэм ужпумъёсты пумозяз быдэстӥзы. Сарапул ёросысь Сигаево шоръёзо школаын атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатонъя толэзь мынэ. Туэ со улсын ужрадъёс школаын выль информационно-библиотечный центр кылдэмен мургес пуштросо луизы. Кызьы ужа лыдӟиськонни, тодӥз Светлана Добрякова. Таяз арняе Сарапул ёросысь Сигаево школаын котькуд переменаын пиналъёс понна кинолекториос мыно. Бадӟым экран вылын атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя кинофильмъёс но мукет ужъёс возьматӥсько. Сыӵе луонлык кылдӥз дышетсконни нимысьтыз экран вуэмен. Видеовозьматон сӧзнэт интыяськемын лыдӟиськоннилэн одӥгаз висъетаз. Кылем арын Сигаевоысь школа библиотека информационно-библиотечный центр луиз. Современная библиотека, она ушла от прошлых стандартов. Это не только книговыдача, это возможность заниматься с информацией на различных носителях. Это и работа с гаджетами, с планшетами, с электронными учебниками. Это возможность работы над проектной деятельностью. На сегодняшний день мы уже освоили все зоны. Лыдӟиськонни куинь висъетъёслэсь кылдэмын. Кӧня ке толэзь ужамез возьматӥз, библиотекае пиналъёс ӵемгес пыраны кутскизы. Тужгес но яратоно висъет тани таиз луиз. Небыт пуконъёс вылын, Wi-Fi-е пырыса яке книга-журналъёсысь пиналъёс кулэ луись материалъёс утчало яке огшоры шутэтско. Мӧзмыса уг улы йӧскалык сэрег но, солэн ужаз пиналъёс асьсэ понна гинэ уг пырисько. Вань Центр удмуртской культуры «Камӟардонъёс» нимаське. Со «Камӟардонъёс», сотчы пыро анайёсмы но песянайёсмы. И соос юртто школалы ортчытыны выставкаос. Берло дыре Россиысь библиотекаослэсь ужзэс муромытонлы бадӟым саклык висъяське. Лыдӟиськонниослэсь ужзэс выльдонъя проектэ кылем арын шаерысьтымы 67 школаос пыриськизы. Со чотын федерациысь 7 миллион манетлэсь ятыр коньдон вуиз. Элькун бюджетысь софинансирование амалъя 2 миллионлэсь трос ватсаськиз. Со уксёлы кыказ кылдытэмын модельной библиотекаос, одӥгез ӵапак Сигаевоын. Со сяна автоматизированная информационная система басьтэмын вал, и школа, та 67 школаос али библиотекаысьтызы фондъёссэс, фондъёслы электронный каталог лэсьтыны кулэ та системалы луыса. Ну и со сяна ещё вал на автоматизированная информационная система басьтэмын, учебникъёслы заказ лэсьтыны, вот со системаын мед луоз шуыса, капчигес мед луоз шуыса школаослы учебникъёслы заказ лэсьтыны. Библиотекаез сӥё-дано усьтонэ пыриськизы Удмуртиысь дышетонъя министерствоысь но Сарапул ёрос администрациысь ӧтем муртъёс. Та библиотека Ижкарысь 74-тӥ школаысь лыдӟиськонниен ӵош элькунысь библиотекарьёслы нимысьтыз дышетон площадка луоз. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пурга ёрос библиотекаын тодмотэм художникъёслэн суредъёсынызы адӟытон дасяло. Отчы пыриськыны быгатэ суредаськонэн вырись котькуд адями. Авторлэн нимтулыз шараямын уз луы. Вань сыӵе художникъёс, кудъёсызлэн потэ адӟытонын возьматэмзэс асьсэзыз, но уг оско, умой-а медак ужъёссы, о ведь, чебер-а медак соос быгато, и нимзэс гожтыны соос уг дӥсьто, возьматскыны, асьсэзыз шараяны. И вот сыӵе художникъёсмы асьсэос ик потӥзы ӵектонэн, ойдолэ пе лэсьтомы сыӵе выставка, кудаз нимъёс пусъемын уз луы. Пичи Пурга ёрос библиотекалэн фойеез зэмос галереялы пӧрмиз ини. Толэзьлы быдэ татын выль адӟытонъёс усьтӥськыло. Озьы библиотекае пырись-потасьёс устолыко ёросчиоссылэн ужъёсынызы тодматскыны быгато. Суредъёслэн авторъёссылэн нимъёссэс шараятэк радъяськись выставка но татчы ик интыяськоз. Туннэ отчы ужъёсты люкало на. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды чебер мед мыноз. Ӟеч луэ.